Pamiarsa, sajeroning nyanggra pamungkah Pesta Kesenian Bali utawi PKB kaping 48 warsane mangkin, samian pamilet Ped Aya saking kabupaten kota sajebag jagat Bali ngamiletin gladi bersih. Antuk mastiang, samian sesolahan sampun anutin patitis Pesta Kesenian Bali warsane mangkin, inggih punika Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda. Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Ida Bagus Alit Suryana maosang, gladi sane kamargiang inucap wantah matetujon antuk mastikayang pamidabdab samian pamilet sadurung masolah ring Ped Aya pamungkah PKB. Manut Ida, samian kabupaten kota sampun nyiagayang materi sesolahan pinih becik, mangdane sida nyobiahang daging tetuek sane anutin patitis PKB, nglintangin makudang-kudang wentuk ekspresi seni miwah budaya. Ida taler ngicen apresiasi antuk gegiras ageng para pamilet sane pacang ngamiletin Ped Aya, sane dahat nangiang rasa bangga, akeh para yowanane miwah alit-alit sane rauh antuk ngamiletin parikrama seni inucap. Kawentenan punika dados cihna yening regenerasi budaya Bali kantun mamargi becik. Nglintangin panyarengan yowanane ring PKB inucap, majanten dresta miwah budaya Bali sida katamiang antuk nglantur kantos ka pungkur wekas. Kalau perbedaan, ya jelas pertama kita mengacu kepada tema. Jadi tema kita Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda itu bagaimana kita memuliakan jiwa manusia, artinya lewat pentas seni ini bagaimana kita menuntun biar timbul kesadaran diri, kehalusan budi. Nah, dari kehalusan budi itu nanti akan muncul bagaimana sifat-sifat karakter kita, orang Bali yang memang sudah diwariskan oleh leluhur kita, yaitu tradisi kita Bali, ya, saling tolong menolong, kemudian saling asah asih asuh. Yang jelas, lewat ini kita mengingatkan kembali kepada saudara-saudara kita, semeton Bali, bagaimana budaya kita itu adalah filosofinya bagaimana kita menjaga keseimbangan. Nah, itu dengan Tuhan, kemudian juga keseimbangan antara manusia dengan sesama kita, bagaimana juga manusia dengan alam. Jadi, tiang harap melalui kegiatan Pesta Kesenian Bali hari ini juga, kali ini, mari kita sama-sama jaga lingkungan, terutama sampah. Nggih, artinya mari kita timbulkan, tumbuhkan kesadaran diri. Ini sesuai dengan tema kita, Atma Kerti, bagaimana kesadaran diri kita, lingkungan bersih adalah tanggung jawab kita bersama. Indik pamargin Ped Aya, Ida Bagus Alit Suryana maosang, galah masolah samian pamilet sampun kadabdabin sawatara 5 kantos 10 menit. Lianan punika, pamungkah PKB warsane mangkin katarkayang pacang karauhin pejabat tingkat nasional miwah internasional. Pemerintah Provinsi Bali sampun ngulemang Menteri Pariwisata, Menteri Dalam Negeri, para Direktur Jenderal Kementerian sane mapaiketan, Duta Besar Negara Sahabat, miwah pejabat tinggi tiosan. Pangrauh para tamu undangan inucap kaaptiang sida ngukuhang kawentenan PKB dados parikrama seni budaya sane kaloktah kantos ka dura negara. Pamungkah PKB kaping 48 kaaptiang mamargi meriah tur dados pikeling budaya sane sida nyihnayang kaluihan tetamian seni Bali majeng kramane. Hendra, Bali TV.